Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑхпа вӗрсен хапха та уҫӑлать. Пуҫарулӑх укҫи пулӑшнипе Элӗксем ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Наци ҫи-пуҫӗ паянхи тӗнчере. Шупашкарти чӑваш тӗррин музейӗ тӗрлӗ халӑх пуянлӑхӗпе паллаштарать. Ылтӑн хӗлхем ачисем. Чӑваш Ен кӗрешӳҫисем тхэквондо енӗпе Раҫҫейри ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Саккунпа тӗрӗслӗхе тӗпе хурса ҫынсене йывӑр лару-тӑрура пулӑшмалла. Ку черетлӗ ӗҫлӗ тӗлпулӑвӑн тӗп шухӑшӗ пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйпа Надежда Прокопьевӑпа тӗл пулчӗ. Омбудсмен каланӑ тӑрӑх, ҫынсене ытларах ҫурт-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем канӑҫ памаҫҫӗ. Ку ыйтусемпе ытларах чухне Шупашкарта пурӑнакансем килеҫҫӗ. Халӑха кӑсӑклантаракан ыйтусене муниципалитетсен шайӗнче те татса параҫҫӗ. Анчах хӑш-пӗр ӗҫсене вырӑнти пуҫлӑхсем тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ-мӗн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен яваплӑха тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Халӑха ытларах хыпарламалла. Кашнин тивӗҫӗсемпе ирӗкӗсене ӑнлантарма тӑрӑшмалла. Ҫитӗнекен ӑрӑва право культурине хӑнӑхтармаллине, патшалӑх ӗҫне явӑҫтармаллине каларӗ. Михаил Игнатьев республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Канашлура Чӑваш Ен экономикинчи лару-тӑрӑва тата ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Аса илтеретӗп, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашне 2015 ҫулта регионӑн экономикипе культурине аталантарас ӗҫре хисеплӗ ҫынсен сӗнӗвӗсене шута илес тесе йӗркеленӗ. Унӑн йышне хӑй вӑхӑтӗнче тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшнӑ, республикӑра ырӑ ят-сум ҫӗнсе илнӗ ҫынсене кӗртнӗ. Икӗ ҫулта вӗсем чылай ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ, район-хуласене ҫитсе тӗлпулусем йӗркеленӗ, вырӑнти халӑхпа ҫивӗч ыйтусем сӳтсе явнӑ. Ваттисен канашӗн ертӳҫи Лев Кураков пӗлтернӗ тӑрӑх, влаҫ ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗрен чылай ыйтӑва татса пама пултарнӑ. Умри тӗллевсем те паллӑ. Ҫитес ҫулхи Раҫҫей Президенчӗн суйлавне йӗркелес ӗҫе те хутшӑнасшӑн ватӑсем, пултарнӑ таран пулӑшма шантарчӗҫ. Ларура республикӑри ҫул-йӗр строительствипе сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнчи тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ваттисен канашӗн пайташӗсем тӳре-шарана тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ, хӑйсен опычӗпе те паллаштарчӗҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисенчен тӗслӗх илмелли пурах. Ҫакна министрсем ӑнланни куҫкӗрет. Ырӑ пулӑм малашне вӑй илсех пырӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов. 2018 ҫулхи суйлав нихҫанхинчен те уҫӑрах та тӗрӗсрех иртмелле. Ҫак ӗҫре общество пӗрлӗхӗсен витӗмӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Кун пирки паян республикӑри общество палатипе тӗп суйлав комиссийӗ ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнсан калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ иртет. Унччен вӑхӑт пур-ха, ҫапах та хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ларӑва уҫнӑ май Чӑваш Енри Общество палатин ертӳҫи Алексей Судленков ҫитес ҫулхи суйлавран ҫӗршыв пуласлӑхӗ килнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та тӗп тӗллев ӑна уҫӑ та тӗрӗс ирттересси терӗ вӑл. Общество палатипе тӗп суйлав комиссийӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫывхарса килекен суйлавра общество сӑнавҫисен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркелӗҫ. Енчен те ытти ҫулсенче сасӑлав вырӑнӗсенче йӗркене сӑнакансем политика партийӗсенчен е уйрӑм кандидатсенчен пулнӑ пулсан, халӗ ытларахӑшне общество организацийӗсем палӑртӗҫ. Ирӗклӗ сӑнавҫӑсен йышне кӗме Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗ пулмалла, ҫавӑн пекех суйлав саккунне чухламалла. Анчах та депутатсемпе влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем вӗсен йышне лекме пултараймаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара суйлав кунӗнче Чӑваш Енре пин ытла сасӑламалли вырӑн ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантарасси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Нумай тӑрӑхра ҫак хушма пулӑшупа ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программа мӗнле пурнӑҫланнине ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Элӗк районне ҫитсе паллашрӗ. Чӑваш Сурӑм ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене пушар машини лартма гараж ҫукки чӑрмав кӳнӗ. Малтан техника хӗлле те урамрах тӑнӑ. Ҫавӑнпа та хӗрлӗ автан алхасни пирки хыпар ҫитсен машинӑна ӑшӑтса тапратса чылай вӑхӑт иртсе кайнӑ. Халӗ вара пушар машини хӑтлӑ вырӑнта. Пысӑк ӗҫе тума пуҫарулӑх укҫи пулӑшнӑ. Ҫак пожарный депо уҫни ял халӑхӗшӗн те, хуҫалӑхшӑн та, потому что хуҫалӑхӑн та строени пур, питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатӑп. Пушар, инкек-синкек пулас пулса тухас пулсассӑн. вӑхӑтра пырса пулӑшу пама пултарать. Ялта пурӑнни шутсӑр лайӑх. Эпир шанчӑклӑ пурӑнма пултаратпӑр. Ҫак проект пин кайса пӗр миллион тӗҫ пине. Халь пропорципе пӑхрӑмӑр та 20% халӑхран, 20% Элӗк районӗнчен, 60% республикӑран бюджетӗнчен те. Ҫав пропорципе халӑхран мӗн укҫа пуҫтарманни шутласа тупрӑмӑр эпир. Эпир халӑхран пуҫтартӑмӑр 400 тенкӗ. 400 тенкӗ. Халӑх килӗшрӗ, никам та хирӗҫ пулмарӗ. Сурӑмварри ялӗнче пурӑнакансем вара кану вырӑнӗ тӑвас тенӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ҫынсене халалласа тахҫанах палӑк лартасшӑн пулнӑ, анчах хевте ҫитереймен. Пирӗн ял пӗчӗк, пӗчӗк ялта, ну, пирӗн куратӑр, ни клуб ҫук, ни школ ҫук, ним те ҫук, ни почта ҫук. Ну вот халь пирӗн ҫынсене кӑштах пухӑнса пӗрне-пӗри курса калаҫма ҫын пек возможность пурри питӗ аван. И тӑххӑрмӗш май кунӗнче яланах ҫынсен вот юнашар ялсене кайса ҫӳрени. Вот халь хамӑр ялта пулни питӗ аван. Ӑшӑ вӑхӑтра ватӑрах ҫынсем тухса ларма пултараҫҫӗ, канса ларма пулать, ачаллӑ ҫынсем килсе ларма пултараҫҫӗ ҫакӑнта. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта килсе ларсассӑн вӗсем яланах асра тытаҫ пуль тесе шутлатӑп. Эп, что вӑрҫӑра ҫынсам пуҫне хунӑ, ну, вӗсен пурин те ҫакӑнта маҫакӑшсем, кукашшӗсем вӑрҫӑна кайнӑ, вӗсене вӗсем манса ан кайччӑр. Халӑхпа вӗрсен хапха та уҫӑлать. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килекен укҫан пархатарне Чӑваш Енри пур ял ҫыннисем те туйма пултараҫҫӗ. Халӑхӑн хӑйӗн ҫеҫ пуҫаруллӑрах пулмалла. Пирӗн республикӑра кӑҫал 97 ял тӑрӑхӗнче 104 проект пурнӑҫланӑ тесе каласа хӑварас килет. Ытларах ҫак проектсем хушшинче ӗнтӗ ҫак ЖКХ проблемисене татса парас проектсем ытларах социаллӑ культура объекчӗсене ремонт тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ халӑх. Кунта ӗнтӗ шкулсенче классем те, ача сачӗсенчи крышӑсене те тунӑ нумайӑшӗ, кабинетсене ремонт тунӑ, котельнӑйсене. Виҫҫӗмӗш вырӑнта пыраҫ паянхи кун пирӗн масарсене, ҫӑвасене те пӗринте тирпейлесси, тирпей кӗртесси, карта тытасси, ҫуртсем тӑвасси, ҫак ҫӑвасем ҫинче, масарсем ҫинче. Ҫак ҫакна суйланнӑ халӑх тӑваттӑмӗш вырӑнта ҫулсем тӑвасси пырать паянхи кун. Пиллӗкмӗш ача пӑча вылямалли ҫак площадкӑсем нумай тунӑ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача садӗнче малашне апат-ҫимӗҫе ҫӗнӗлле хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Яшка пӑтӑ пӗҫернипе пӗрлех унта халӗ тӗрлӗрен юр-вар та тӑваҫҫӗ. Тутлӑ та усӑллӑ апат вӑрттӑнлӑхне пӗлме эпир шӑпӑрлансем патне ҫул тытрӑмӑр. Ҫитӗнекен ӑрӑва туллин апатланмашкӑн тӗрлӗ витаминсемпе пуян апат-ҫимӗҫ кирлӗ. Ӑна хатӗрлеме ҫӗнӗ йышши оборудовани пулӑшать. Ҫавна шута илсе Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача садӗнче апат-ҫимӗҫ блокне тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ та. Юсав ӗҫӗсем кунта 30 ҫул ытла пулман. Халӗ техӗмлӗ те усӑллӑ апата кӗске вӑхӑтра хатӗрлеме пулать. Модернизаци программипе килӗшӳллӗн кунта пӑс ҫинче пӗҫермелли оборудовани, сивӗтмӗшпе ытти кирлӗ хатӗрсем туяннӑ. Ҫакӑ кухньӑра тӑрӑшакансен ӗҫне те самай ҫӑмӑллатать. Пирӗн пӗтӗм ҫӗнӗ оборудовани, тӗрлӗ машинӑсем, салатсем эпир хатӗрлетпӗр машинӑсем урлӑ. Сывлӑш та пирӗн кунта таса ҫӗнӗ вентиляци пуррипе. Эпир питӗ хавас ҫакӑн пек пирӗн ҫӗнӗ оборудовани пуррипе. Пирӗн вӑхӑт та сахалтарах пӗтет ӗҫ ҫине. Пӗтӗмпе вара Шупашкарти виҫӗ ача садӗнче апат-ҫимӗҫ блокне ҫӗнетнӗ. Кун валли хула бюджетӗнчен 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ытти ача пахчисенче те ҫакнашкал улшӑнусем пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Тӗп хулари Василий Чапаев ячӗллӗ музее ҫӗнӗ сӑн кӗртме пуҫларӗҫ. Ҫак кунсенче унта Чапаев музейне ҫӗнетер проектпа килӗшӳллӗн Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинчи тата граждан вӑрҫинчи техникӑпа паллаштарчӗҫ. Проект Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе пурнӑҫланать. Ку палӑртнӑ пысӑк ӗҫсен пуҫламӑш пайӗ ҫеҫ-ха. Музее ҫӗнетес тапхӑр 2021 ҫулччен пырӗ. Василий Чапаев Чӑваш Енрен тухнӑ паттӑр ҫар пуҫӗ. Унӑн ячӗ харсӑрлӑх, сатурлӑх тата хӑюлӑх тенипе пӗр килет. Шупашкарти Чапаев музейӗ вара Чӑваш Ен ҫыннисемшӗн те республикӑна килекен пиншер хӑнашӑн та чи паллӑ вырӑнсенчен пӗри пулса тӑрать. Кунта илсе килсе вырнаҫтарнӑ ҫӗнӗ экспонатсем те музее малалла аталанма май параҫҫӗ. Акӑ Изотов Раскинӗ иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ӑсталанӑ броневик автомобиль. Кун пекки тӗнчипе те урӑх ҫук. Ӑна пурӗ те пӗрре кӑна тунӑ иккен. Ҫак танксене пемелли тупӑ вара тӗрлӗ кинофильмсенче ӳкерӗннӗ. Ҫавӑнпа та ӑна пухӑннисем кино ҫӑлтӑрӗ теҫҫӗ. Кунтах пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнчи Раҫҫей ҫар салтакӗн тумӗпе паллашма пулать. Германипе Австро-Венгри салтакӗсен ҫуллахи ҫар тумне те кӑтартса панӑ. Вӗсем пурте 1914-мӗш ҫулхи тӗслӗхсем. Планпа килӗшӳллӗн малалла музей ҫуртне тата Василий Чапаев ҫуралса ӳснӗ пӳртне реконструкци тумалла. Ал ӗҫӗ – чун киленӗҫӗ. Ял-хулара пурӑнакан хӗрарӑмсем ӗҫе ҫӳренипе тата ача-пӑча ҫитӗнтернипе пӗрлех хӑйсем валли те вӑхӑт тупма тӑрӑшаҫҫӗ. Пушӑ самантпа усӑ курса тӗрӗ тӗрлеҫҫӗ, авалхи наци ҫи-пуҫӗ ӑсталаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсемпе Шупашкарти Чӑваш тӗррин музейӗнче паллашма май пур. Чӑваш тӗрри илемлӗ те чаплӑ. Хӑйӗн асамлӑхӗпе кашни ҫынна илӗртме пултарать вӑл. Тӗрӗ пӗлтерӗшне уҫса парас тата илемлӗхне упраса хӑварас тесе алӑ ӑстисем сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн халӑх мӗн авалтан тӗрӗҫсемпе пуян пулнӑ. Ӑстасем тӑрӑшнипе чӑваш эрешӗ ҫулсерен аталанса пырать. Пир-авӑр тӗртекенсем пурри уйрӑмах савӑнтарать. Вӗсем хӑйсен ӗмӗрӗнче темӗн тӗрлӗ эреш курма ӗлкӗрнӗ. Чӑвашлӑх хӑтлӑхне, унӑн культурине упраса хӑварасси, ачамӑрсене аслӑ ӑрусем хывнӑ анлӑ ҫулпа утма вӗрентесси хамӑртан килнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Сӑмахран, ҫак костюмсене илсен кунта акӑ хӑй кӗпи, аха вӗт-ха. Ҫакӑн пекех кунта ӗнтӗ яркӑчӗ, ҫакӑн пекех кунта саппунӗ, кунта ӗнтӗ вот косынка теҫҫӗ тутри, аха вӗт-ха. Апла пулсан кунта пӗтӗмпе пур. Чӑннипех те йӑлтах йӑлӑ йӗркесене пӗлсе, вӗренсе, йӑл-йӗркесемпе паллашса пӗтӗмпе усӑ курса тӗрленӗ. Чӑннипех те пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ костюм тесе калас килет манӑн. Кам ҫырнӑ? Ку пирӗн Галина Николаевна Федорова тетпӗр. Шупашкарта пирӗн клуб пур, пӗртен-пӗр клуб вӑл. Чӑваш тӗррине вӗрентекен клуб. Унта ача-пӑчасем те ҫӳреҫҫӗ, аслисем те ҫӳреҫҫӗ. Тӗрӗ тӗнчи ятлӑ клуб пур. Вӑл пирӗн Сеспель ҫумӗнче, Сеспель библиотеки ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Унта хуть те кам та ҫӳреме пултараҫҫӗ, вӗренме пултараҫҫӗ. Наци ҫи-пуҫӗпе йӑли-йӗркине упрама, халӑх культурин илемне туйма кашниех пултарать. Ҫакна наци тумӗ паянхи тӗнчере ятпа йӗркеленӗ конкурс та ҫирӗплетет. Чӑваш Енре тата унӑн тулашӗнче пурӑнакан ӑстасем 100 ытла ӗҫ тӑратнӑ унта. Чи лайӑххисемпе паллаштарас тӗллевпе Чӑваш тӗррин музейӗнче ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Пирӗн республикӑра мӗнле халӑхсем пурӑнаҫҫӗ, ҫавсене ҫакӑнта хутшӑнтарас тесе, явӑҫтарас тесе, йӑла-йӗркесене тытса пырса, ҫӗлетнӗ костюмсене кӑтартса тесе паянхи кунта кунпа мӗнле костюмсем пур, мӗн тӑхӑнатпӑр, мӗнле пурӑнатпӑр эпир, аха вӗт-ха, мӗнле халӑхсем пурӑнаҫҫӗ, мӗнле вӗсем активлӑ, туслӑ пурӑнаҫҫӗ, ҫавна кӑтартас тесе ҫак курава эпир йӗркелерӗмӗр те пуль. Но куравне кӗртиччен эпир ӗнтӗ конкурс ирттертӗмӗр. Куравра чӑваш, вырӑс, мари тата тутар наци ҫи-пуҫӗ вырӑн тупнӑ. Кашниех вӑрттӑнлӑхпа илӗртет, ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ халӑхӑн историйӗпе паллаштарать. Кӑмӑл тӑвакансем ылтӑн пурлӑхпа ҫитес ҫулхи кӑрлач вӗҫӗчченех паллашма пултараҫҫӗ. Ӗҫсем шкул ачисем валли те, вырӑнти халӑх валли те, ҫавӑн пекех туристсене те интереслӗ пуласси иккӗлентермест. Мӗншӗн тесен ҫак эрешсенче чӑваш халӑхӗн иртнӗ кун-ҫулӗ те, паянхи пурнӑҫӗ те шӑрҫаланнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче Хусанта тхэквондо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри 19 кӗрешӳҫӗ хӑй пултарулӑхне кӑтартрӗ. Хастар та маттур ачасемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Черет кине. Тутарстан тӗп хулинче иртнӗ «Ылтӑн хӗлхем» ӑмӑртура Чӑваш Енри спортсменсем виҫӗ пӑхӑр медале тивӗҫнӗ. Унта Раҫҫейри 27 регионтан 800 ытла ҫамрӑк спортсмен хутшӑннӑ. Шупашкар хулинче пурӑнакан Владимир Паденьков хӑйӗн пухмачне 24-мӗш медальпе пуянлатнӑ. Вӑл 41 килограмм йывӑрӑшра вӑй виҫнӗ. 11-ри арҫын ача кӗрешӳ кавирӗ ҫине улттӑмӗш ҫул тухать. Кунта ҫын хӗҫ-пӑшалсӑрах хӑйне хӳтӗлеме вӗренни килӗшет ӑна. Тхэквондо ҫапӑҫу тӗсӗ юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре те вӑй илсе пырать. Спорт секцийӗсенче 200 ытла ача хӑй ӑсталӑхне туптать. Вӗсенчен ҫурри Шупашкарти тхэквондо академийӗнче кӗрешет. Кунта ҫӗнӗ зал хута кайнӑ. Чӑваш Енри тхэквондо федерацийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Мураткин палӑртнӑ тӑрӑх, ачаранах ҫак спорта килни чӑтӑмлӑха аталантарать, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗрентет. Кӗлетке те тӗрекленет, ача хӑвӑртрах ӳсет. Чӑваш Ен те Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту ирттерме хатӗр. Ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗршыври чи маттур ҫамрӑк спортсменсем пуҫтарӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рена Гавилян. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.